Ta fastioso cu nos ta drenta den campaña, nos no ta nos no ta cla p'e den sentido pais Aruba no ta cla p'e, nos ta kere cu e miho lo tawata pa nos por a termina e periodo di gobernacion aki, termina e proyectonan cu tin y yama un eleccion den fin di fin di mei, juni, manera cu ta ta programa. Dus mi no ta kere cu ningun hende na Aruba ta sperando un eleccion, m'a scucha tambe cu partidonan ta cla pa eleccion, mi ta bisa ya con bo por ta cla pa eleccion si bo ta bes ta gobernando? Anos ta gobernando tur dia, dus no tin tempo pa sinta prepara pa eleccion. Dus anos no tawata tin ningun intencion pa nos yega einan n'e momento aki. Ta kere tin trabounan importante pa haci y esey ta e compromiso cu nos tin, cu nos a bin ta haci y mi ta kere manera mi a menciona cu di berdad ningun hende ta gana cu un eleccion n'e momento aki. E compromiso di señor Wever ta keda cu Raiz pa e eleccion venidero. Si, wak, nos ta kinan para hunto, mi ta kere esey ta, mi ta kere ta e señal. Nos tin retonan grandi, pais tin retonan grandi y Raiz a bin ta promete pa busca solucionnan concreto pa esey y nos ta bay sigui traha pa pa concretisa esey tambe. Señor Wever ta convenci cu e proceder cu a culmina na locual ta e disolucion di e gabinete Wever-Croes awe ta e proceder corecto? Wel, e proceso ta un proceso, ban pone cu cu si na momento cu un partner ta constata cu tin loke nan ta yama un politieke vertrouwensbreuk, cu bo por cana bin gobernador y y entrega e retiro di e gobierno y esey a bay manera e procedura ta prescribi. Dus e por e proceso ey a cana su caminda y e ta e ta corecto, pero atrobe e ta lamentabel cu nos yekinan, manera señor Arends a menciona, nos a duna opcion pa presenta otro candidato di mep cu lo a conta cu aprobacion di señor Kamperveen y señora Raymond. Dus mep lo por ta tin su presidente di parlamento awe y nos lo por a termina e periodo di gobernacion aki. Y mi tambe kier pone enfasis cu na ningun momento, pero ningun momento nos a side cu oposicion, nos a haci ningun deal cu oposicion pa nos pa señor Kamperveen por bira presidente di parlamento. Esey ta lamentablemente un mentira cu nan no por substancia y den tempo lo bo bay mira tambe cu no tin ningun tipo di alianza cera cu oposicion riba e topico aki. Ta lamentabel si cu no bo ta traha hunto bon. Den momento ku bo tin un diferensia di opinion profeshonal kaminda bo ta bisa dos parlamentario no ta kere mas den e den e ban pone e manera kon presidensia di parlamento ta wòrdu hibá ku bo ta bai haya bo ku tipo di atakenan aki. Esei nos ta lamentá, nos ta wak tur kos ku ta saliendo riba Facebook, bo ta bisa nos ta spera ku na binti 24 politikonan i sigur politikonan di un partido ku nos a goberná ku nan 3 aña lo lo no a rekurí na ban pone na e tipo di ekspreshonnan ei.